Pethau Dwi a dyma cariad. Ac da ni wedi gwneud 8 fideo pethau positif ydyn ni'n gwneud mewn cyfnod caled. A mae'r fideo yma yn sôn ynglyn â gwisgo ein hunain mewn pethau da ni'n ei caru. Mae'r dillad da ni'n gwisgo yn helpu ni deimlo yn ddiogel neu'n gysurus. Mae gennau ferched ar hyn o bryd adre sy'n hoffi gwisgo eu pyjamas trwy'r dydd. Maen nhw'n teimlo gyffyrddus yn eu pyjamas, maen nhw'n teimlo gartrefol a maen nhw'n ymlacio'n braf. Dwi'n licio gwisgo pyjamas trwy dydd, gwell gyda'i wisgo dillad. Ond un peth dwi wedi dechrau gwisgo ddiweddar ydy mwclis mae fy mam wedi rhoi mi. Mae gwisgo mwclis ges i gan fy mam yn neud i mi deimlo i bod hi'n agos atai. Hefyd dwi'n mwynhau gael paned, felly weithiau mae defnyddio mug a paned sy'n atgoffa i o rywun annwyl yn neud i fi deimlo'n hapus. A dwi'n siŵr bod gennych chi llond cwpwrdd o mygiau a rwy'ch chi ddewis yr un sy'n apelu at chi ore. Efallai bod eich plant ifanc chi ar hyn o bryd fwy o angen eitemau sy'n neud iddyn nhw deimlo'n ddiogel, pethau fatha dymu neu tedi, neu falle un o'r blancedi maen nhw'n ffeindio'n gysurus. Mae'r pethau yma'n bwysig i blant hefyd. Efallai bod plant bach angen eitemau fatha dymus, tedis, blancedi, cysur yn fwy aml yn ystod y cyfnod ansicr yma. Ond mae oedolion hefyd angen pethau sy'n neud iddyn nhw deimlo yn ddiogel. Felly gwisgwch pethau da chi'n ei caru, neu gwisgwch pethau sy'n neud i chi deimlo